Ustadz Zainal Abidin Tachmat mengingatkan betapa pentingnya menghormati kuitan karena salah satu akhlak nang mulia. Saurang anak harus senantiasa berkata lemah lembut wan kada menyinggung perasaan kuitan, demikian tausiah nang disampaikan Ustadz Zainal Abidin Tachmat di jeda salat tarawih malam ke-6 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Kiai Haji Ahmad Dahlan di Jalan S Parman, Banjarmasin Barat, malam Kamis 6 April 2022. Puasa menjadi sangat istimewa dibandingkan dengan ibadah-ibadah lainnya, sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung memberikan balasan ganjarannya. Perintah untuk menjalankan ibadah puasa Ramadan tercantum dalam Al-Quran Surat Al-Baqarah ayat 183. Disebutkan bahwa salah satu tujuan diwajibkan berpuasa adalah agar menjadi urang nang bertakwa. Surah ini sengaja disampaikan secara berulang-ulang supaya kita menjadi ingat bahwa bulan Ramadan adalah bulan nang mulia wan mendapatkan balasan ganjaran nang melimpah, serta membuat kita menjadi urang nang bertakwa. Karena dianjurkan agar meningkatkan ibadah selawas sabulan penuh wan diajarkan untuk menahan diri dari nafsu. Demikian tausiah nang disampaikan Ustadz Zainal Abidin Tahmat di jeda salat tarawih malam ke-6 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Kiai Haji Ahmad Dahlan di Komplek Perguruan Muhammadiyah, Jalan S Parman, Banjarmasin Barat, malam Kamis 6 April 2022. Jamaah sekalian, memang bicara tentang takwa ini, kalau kita menarik dari keterangan Imam Al-Ghazali itu, taknya itu orang yang suka taubat. Memang bulan Ramadan khususnya ini adalah bulan yang sangat tepat bagi kita untuk banyak-banyak minta ampun kepada Allah. Karena manusia itu pada prinsipnya mempunyai kesalahan dan kehilapan. Al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Sesungguhnya manusia itu tempatnya salah dan hilaf. Ustadz Zainal Abidin Tahmat jua mengingatkan betapa pentingnya menghormati kuitan karena salah satu akhlak nang mulia. Seorang anak harus senantiasa berkata lemah lembut wan kada menyinggung perasaan kuitan, tunduk wan patuh pada perintahnya, selalu mendoakan nang terbaik serta membantu kada hanya ketika mereka butuh bantuan. Yang berkata, "Wa man barra walidaihi fi Ramadana yanala nazarallahu ta'ala birrahmah wa ana kafilun fil jannah." Dan barang siapa, wa man ini barang, dan barang siapa yang berbuat baik kepada ibu bapak, nah, ini pasti punya bapak, punya ibu, ya. Pertanyaannya, kalau yang mati, Pak? Nah, kalau yang mati, tentu kita banyak-banyak mendoakannya. Doakan aja kita tiap habis sembahyang, orang tua tuh, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Doakan terus. Sama kita mendoakan anak, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Anak-anak kita tuh kita harus doakan terus supaya menjadi anak yang baik, supaya orang tua, ibu bapak kita itu dapat ampunan dari Allah. Mudahan ditempatkan yang terbaik, apa-apa juga yang disebut dengan surga. Nah, maka kelak ia akan bisa memandang Allah. Ustadz Zainal Abidin Tahmat mengingatkan untuk selalu menjaga kesehatan agar terhindar dari wabah COVID-19, salah satunya dengan berikhtiar menggunakan masker.